Hai, assalamualaikum muda-muda. Kembali lagi di channel YouTube kita. Di dapur pasangan muda. Mohon maaf hari ini tadinya sedang kurang sehat, tapi kita mau merayakan anniversary kita yang 4, 5, 6, 7, 8, 9. Berapa yang kelima. kelima? Alhamdulillah ya kita udah nyampe sejauh ini ya. Kenapa? ini. Nah, karena kita nggak ada perayaan-perayaan khusus, tapi tadi kita udah dinner ya. Iya. Nah, sekarang kita mau deep talk tentang beberapa pertanyaan. Aduh, ini harus pakai ini. Oke, pertanyaan pertama. orang wae euy. Betul. Oke, pertanyaan pertama, kenapa Mas Adi milih bunga dari semua orang yang waktu itu mungkin ada yang ngeceng-ngeceng ke Mas Adi atau Mas Adi lagi ngeceng ke yang lain gitu. Kenapa ya? Sebenarnya pertanyaan ini juga bingung sih. Cukup lumayan bingung untuk dijawab ya. Kenapa milih bunga Ika? Kenapa milih Bu Naika dibandingin orang lain? Mungkin pada saat itu tuh yang lagi dekatnya sama Bu Naika dan mungkin sudah masuk fase udah capek mungkin nyari yang lain. Jadi ya udahlah. Insya Allah dengan Bismillah pada saat itu ya diperlancar dengan Bu Naika. Mungkin itu sih. Udah gitu. Mungkin itu karena udah Bismillah lah kayak gitu, udah Bismillah. Pertanyaannya sama ya. Jadi kenapa aku memilih Mas Adi pada saat itu adalah karena sebenarnya aku tuh penikah muda. FYI. Dan pada saat itu yang berani bertemu dengan orang tua tuh ya Mas Adi gitu. Yang lain juga ada beberapa yang ketemu, tapi Mas Adi tuh yang langsung menyampaikan niatnya gitu pada saat itu. Untung bukan om-om ya yang langsung datang kedua ya. Ini ada nih. Menurut Ayang nih, apa yang bikin hubungan kita bisa kuat sampai sekarang ini? Pertama sih kayaknya yang bikin kita kuat tuh kita sebenarnya basically jarang berantem ya kalau untuk masalah hubungan gitu. Paling berantemnya tuh yang sepele-sepele gitu, yang kayak Mas Adi misalnya nggak pas pakai baju, terus Mas Adi yang suka berantakan kayak gitulah, itu mah wajar lah ya gitu. Tapi yang bikin kita makin kuat itu adalah ketika ada masalah yang dari eksternal, terus juga ya kita struggle buat menyelesaikan dan menghadapi masalah itu, gimana caranya gitu bareng-bareng. Itu sih kayaknya. Kalau menurut Mas Adi gimana? Yang membuat kita kuat tuh kalau menurut Mas Adi yang sekarang dijalani itu yaitu karena kita tuh memiliki karakteristik yang hampir mirip-mirip sama lah gitu, memiliki visi yang sama untuk rumah tangga tuh mau dibawa kemana, mungkin itu sih. Dan ya awal-awal ribut-ribut ya ada aja karena normalnya rumah tangga ribut tuh wajib mungkin ya, bukan nggak lagi, itu udah menjadi garam dalam sebuah masakan, menjadi wajib gitu ya. Tapi ya sejalannya waktu kita saling mengerti gitu, kekurangan masing-masing, kelebihan masing-masing, apa yang harus dilakuin ketika marah. Nggak bisa dua-duanya marah ya, kayak gitu lah, wajar lah. Dan itu yang membuat kita kuat mungkin ya gitu. Sekarang kita lanjut pertanyaannya. Ini harus pakai SID dulu ya. Oke. Nomor berapa? 3. Apa kebiasaan atau hal kecil dalam hubungan kita yang membuat bahagia? Oh, Mas Adi ya? Ya. Mas Adi itu kalau paling bahagia
Dan menurut yang paling kecil banget tuh tapi bahagia tuh Pijit. dipijit, bener. Kalau pulang kerja terus malam kayaknya dipijit, entah kenapa kalau dipijit tuh rasanya tuh rileks, enak. Mungkin dulu punya riwayat kalau capek pijit mungkin gitu. Sama siapa? Sama orang tua, mungkin sama kakak, sama ponakan-ponakan kayak gitu, diinjak-injak kayak. Nggak sama cewek lain, pijit Enggak. plus. Pijit plus enggak. Menurut Ayang apa hal yang kecil membuat Ayang bahagia kayak gitu? Kalau perempuan malah ya, kalau perempuan mah pada dasarnya tuh suka dibantu ya, gitu. Iya. Hal kecil apapun kayak kalau misalnya lagi riuh gitu kan ya, kalau dibantu. Terus kalau suami perhatian tuh itu tuh simple tapi males kan, Iya. kalau buat Ayang. Tapi kalau buat aku tuh kayak so sweet gitu. Kayak dibangunin rumah gitu ya. Udah gitu juga. Bangunin gedung. Terus hal kecilnya lagi ya perhatian sih, lebih tepatnya apapun itu ya, maksudnya perhatian kayak oh iya dikabarin juga. Sekarang kan kita udah mulai kan Iya sekarang. mulai, tapi itu harus diingetin dulu kan. Kok nggak ngabarin gitu, jadi dikabarin karena kita tuh ngerasa dibutuhin atau ngerasa dihargain aja gitu sebagai pasangan. Tapi sejauh ini kita udah mulai melakukan hal-hal kecil, perbaikan yang membuat kita lebih positif. Misalkan dulu pas awal nikah kan kita nggak pernah tuh ngabarin, yang Mas Adi udah nyampe nih gitu kan, yang rencana hari ini mau kesini, hari ini rencana mau kumpul sama teman-teman kayak gitu. Nah sekarang udah mulai jalan tuh, misalkan kayak berangkat kerja, udah nyampe tempat kerja, terus kalau mau di perjalanan ngabarin bahwa kita sedang di perjalanan kayak gitu. Sebelumnya kayak gitu. Ada paling kayak gitu. Oke, selanjutnya bagaimana cara terbaik mengekspresikan perasaan satu sama lain? Video call, midnight, dan lain-lain. Kalau nggak tahu ya, Mas Ali tuh bukan tipe yang romantis, tapi aku tuh suka diromantisin gitu. Jadi sulit ya. Iya, kadang video call juga harus Bunda dulu yang ngubungin Ayang, terus habis itu kadang ya wajar lah karena lagi kerja mungkin, jadi kadang suka nggak bisa atau dimatiin gitu. Terus ya gitulah pokoknya. Gitulah. Pokoknya lebih ya Dia pokoknya tadi sukanya gitulah. diromantisin kayak kalau ulang tahun sebenarnya nggak bagus untuk dirayain kan, maksudnya tuh jangan terlalu berlebihan, tapi minimal dikasih bunga tuh suka, terus dikasih cake tuh suka kayak gitu. Catatan ya itu. Kado juga apalagi. Catatan gitu. bunganya bunga biasa bukan bunga bank ya. Ya pokoknya dikasih surprise itu suka sih, mungkin karena apa ya, love language-nya tuh kayak lebih ke tindakan lah gitu, tindakan orang. Jadi kalau aku itu kalau misalnya gimana? Ya apa sih, mengekspresikan perasaan satu sama lainnya gitu ya. Kalau Mas Adi sih secara pribadi tindakan kecil yang membuat Mas Adi merasa spesial tuh yaitu dipeluk. Ya boleh, bisa dipeluk. Terus kalau apa namanya tuh dimasakin makanan yang kesukaan Mas Adi gitu, misalkan kayak tempe orek, renyah banget ya tempe orek ya, cuman nggak tahu enak suka, itu aja sih. Sama apa yang tempe mendoan itu lumayan gitu, sama rujak mungkin ya, beberapa rujak sering kita nyetok bumbu rujak kayak gitu. Udah gitu sih kalau dari Mas Adi, semoga bisa terrealisasi ya, mudah-mudah dan murah-murah kan. Mudah-mudahan. Mau Ayang atau mau Mas Adi nih yang kelima? Yang kelima. Oke, apa yang kamu pikirkan kalau ngelihat aku? Mas Adi kalau ngelihat Bunda tuh kayak apa sih, ya Allah ini tuh perempuan yang sabar banget menghadapi kekurangan baik sebagai pribadi, banyak banget kekurangan, tapi masih ada perempuan sabar gitu sih kalau ngelihat yang bener.
Hal aku tuh ngeliat Mas Adi tuh ya nggak tahu ya, mungkin karena kita udah TikTok ini jadi kayak ngebagus-bagusin gitu. Ya nggak sih, saling ngebagus-bagusin, tapi enggak sih, jujur gitu ngeliat Mas Adi tuh sosok yang naon teh Non gimana naon tuh? sosok yang apa namanya tuh dewasa, terusnya juga apa namanya tuh nggak ribet gitu orangnya tuh, nggak neko, terus juga simple, walaupun kadang suka nyebelin sih. Nyebelinnya tuh bukan nyebelin yang gimana-gimana, tapi kayak yang nggak jelas gitu, orangnya tuh nggak jelas, sama sih sama aku juga. Terus kadang suka nggak jelas gitu loh Ayang tuh, kadang ngomong juga suka belibet gitu. Kalau ngomong belibet mah nggak tahu ya bawaan gitu. Ya kayak gitu-gitu kan. Tapi yang pertama sih yang paling disuka itu adalah tanggung jawab. Dan kalau kata orang Sunda tuh harus apa namanya tuh, kan kalau suami tuh harus bertanggung jawab ngaimahan, makean, iya, nafkahan lah gitu istilahnya tuh. Jadi Mas Adi tuh sudah menunaikan itu semua gitu. Jadi Oke, selanjutnya yaitu satu hal yang pengen kamu ubah dari diri Mas Adi. Yang pengen diubah tuh adalah malas. Karena gini loh, mudah-mudahan ya. Jadi Mas Adi tuh sebelum nikah sama aku tuh dia tuh orangnya rapi banget. Di kosannya tuh rapi, terus di rumahnya juga rapi, meren. Ya pokoknya tempat kerjanya rapi gitu yang aku lihat tuh. Dan dia tuh ya seperfeksionis itulah orangnya. Tapi ketika udah menikah tuh dia kayak yang ngandelin istri banget gitu. Mungkin emang dia pengen dimanja mungkin sama istrinya. Jadi aku tuh ngerasanya tuh dia tuh kayak kenapa sih kalau udah ada istri suka males gitu. Dan fun fact gitu ya, kalau misalnya ditinggalin nih ya, kalau ditinggalin misalnya lagi dinas keluar nih aku tuh, nah di rumah tuh rapi banget pas pulang tuh guys, itu kenapa ya? Tapi pas pada saat lagi bareng-bareng di rumah, dia tuh kadang ngeberesin bekas makan aja tuh nggak mau gitu. Tapi ya mungkin itu manjanya, mungkin pengen dilayani, tapi memang kewajiban aku juga kan sebagai istri harus melayani sepenuh hati. ada Mas Adi belum jawab. Mas Adi sih yang pengen dirubah dari itu yaitu kalau kemana-mana pengennya tuh nggak make upan gitu. Mungkin Bunda suka make upan, tapi Mas Adi nggak terlalu suka make upan. Mungkin itu aja sih. Selebihnya mah sejauh ini masih suka, semuanya suka, tapi suka semuanya. Tapi lebih suka kalau marah-marah udah tuh. Itu pengen diubah juga nggak? Marah-marahnya kayak gimana? Banding enggak sih. Kalau bete nggak tahu sih, kuat aja sih bete juga. Enggak. Berarti nggak apa-apa nih kalau bete terus nggak apa-apa. Terkadang perlu bete juga supaya rasa kebahagiaannya cukup lumayan terasa lah, mungkin gitu ya. Oke, yang terakhir nih dari Ayang atau Mas Adi. Satu kebohongan yang aku nggak pernah tahu atau kamu belum ada kesempatan untuk mengakuinya. Ayang dulu lah yang jawab. Mas Adi dulu ya. Oke. Kebohongan. Kebohongan yang belum Bu Naika dan belum diceritain tuh yaitu sebenarnya kemarin kan sempet lagi suka-sukanya koleksi tanaman gitu kan, karena yang tanaman yang bentuknya tuh sifatnya tuh bukan sifat tuh apa sih, yang daunnya variegata putih gitu. Suka kumpulin uang terus beli tanaman, bilang ke Bu Naika gitu harganya berapa, 150.000, padahal harganya 1.500.000, 700, ada yang 2 juta, wow. Karena tanamannya lumayan rare pada saatnya ya. Pas sekarang udah mulai ngedown lagi nih. Ya masih suka, cuman karena ada
kebutuhan yang lain, jadi tanamannya kita singkirkan karena udah mulai banyak juga tanaman. Tinggal untuk tempatnya aja diperbagus lah gitu. Itu sih. Kalau Bunda Ika, kebohongan apa nih yang belum diungkapin? Beli make up kayaknya. Enggak sih. Aku kalau misalnya buat beli-beli mah kan suka bilang dulu kan sama Mas Adi. Jadi aku tuh mau mengakui kejujuran. Oh, yang tas itu ya? Bukan. Mau mengakui kebohongan, bukan kejujuran. Apa-apa? Jadi ya itu mau wajar lah ya. Suka stalking mantan. Gak apa-apa. Astagfirullah. Gak boleh, itu dosa. Enggak, cuma itu aja sih. Tapi enggak yang intens setiap hari gitu, enggak ya, karena emang lewat di beranda ya ngapain lagi gitu kan. Kalau kebuka ya nggak apa-apa kan kalau dibuka-buka gitu. Kalau dibuka misalnya ada lewat di beranda terus dibuka, udah aja gitu, sebatas itu aja, nggak yang sampai nge-DM dan lain sebagainya. Enggak gitu. Oke, mungkin apa beda apa coba satu pertanyaan deh dari kita ya, kan itu mah dari itu kan, dari pertanyaannya udah ada, maksudnya ini mah ya dari itu aja, dari masing-masing aja gitu ya. Kalau Mas Adi, harapan kedepannya apa buat hubungan kita yang 5 tahun sampai selamanya? Sebenarnya target apa sih namanya itu yang mau kita capai itu, yaitu pertama mungkin karena kita udah ya mungkin menurut orang menjadi permasalahan gitu kapan nih kita punya keturunan gitu kan. Iya gitu, semoga aja ke depan mohon doanya semuanya kita cepat diamanahi mempunyai keturunan. Udah itu aja sih, semoga karir makin bagus juga, terus semakin dewasa, semua usaha dipermudah, persiapan pensiun. Gitu sih. Dari Ayang apa? Kalau dari aku karena ya itu tadi sama, kalau pengen kita berdua ya punya keturunan, tapi ya balik lagi itu kan rezeki ya, jadi belum ya, maksudnya kita udah ikhtiar, udah berdoa, tapi yang ngasih kan Allah gitu. Jadi ya mudah-mudahan dipermudah aja jalan dan rezekinya gitu, walaupun kita sama ini udah berjuang pakai ya apa namanya itu, udah berjuang promil yang alami, promil inseminasi gitu ya. Mudah-mudahan kedepannya sih ada kabar baik ya gitu. Amin. Dari kita gitu. Nah terus ya banyak juga ya. dia namanya juga keinginan. Terus yang selanjutnya adalah aku pengen karirnya tuh sama kayak Mas gitu, jadi pengen punya status lah gitu istilahnya. Terus pengen punya usaha bareng juga yang memang di bidang kita, sama pengen S2. Pengen juga insya Allah kalau ada jalan rezekinya pengen berangkat umroh atau haji gitu, udah mulai merencanakan itu. Terus kayaknya udah aja dulu mungkin segitu, cukup standar ya standar. Tapi ya apapun itu, harapan-harapan kita mungkin ada yang nggak perlu diucapin, tapi ya yang terbaik aja sih buat kita ke depannya. Buat teman-teman pejuang garis 2 mungkin ya tetap semangat. Iya, sama-sama berjuang aja. Kalau misalnya udah waktunya mungkin ya pasti nanti juga dikasih. Ya sambil memotivasi diri sendiri aja gitu. Gitu. Oke. Mudah-mudahan sekian dulu vlog dari kita hari ini. Semoga bermanfaat dan semoga yang lagi nonton yang udah menikah itu dikasih kelancaran hubungannya. Terus dikasih apa ya pokoknya baik-baik dan bahagia terus sama pasangannya. Dan yang belum punya pasangan juga disegerakan, nanti juga ada waktunya, disegerakan, dilancarkan. Dan dari kita udah aja. Bye. Kita mau tidur. Yuk.